buru nami di do amang buru nami di sabirang nami bere ibe bere di sabirang nami hamu. Enggak? Udah pas, enggak pas enggak itu? Iya. Enggak? Bohamang pangulan uri nami. Molo kami siap bonasu mereka sinurat satu paparan nepus ilai sabungan. Doa ni hum nami tapulun. Ngamang radi kami. Jadi sungguh mah dia musuh nami. Nunga mangaradi bihamu sa tapuk kaulat tahun. Jadi malate mah lama mo kaulat tahun tataday madirita do silang kemenangan itu atas Yesus Kristus. Di bagasan gornya ama dohot anak dohon di perbadia. Amin. Horas mah dia musuh nami sinurat margana. Nang tuha musude akadongan na hinaholongan di bagasan gorni tuhata. Mauli ate ma dia musa luhutna di siala pacak konon muna. Ala asin ni rohan ituan totong do marparbue akan napinukan ni naparjului. Marurat martunas haporseon katolik di luat tahun. Jala terlumobi muse diari nauli diari na dengganon. Hita boy marlas ni roha dohot dongata. Ima nanaing manggalar adat nagok manang sulang-sulang pahopu nasida di bagasat tikyon. Asa dohonon masongon hatani situa-tua. Asa songon asa tibo mahau parira tibuan mahau marati. Nang leleng pinaima jakonot tama atong saunari. Hurabat madiaik puli luluk di pangaribuan. Say sude mahitaw dapotan uli jala say tong ma diramoti Tuhan. Ipamang panggol-panggosi. Naing mulaw nami ma ulaw namion. Asapir haraton pining momo haraton tobu. Jala pir tod di madingin jala horas tod di matogu. Atong aluhod damang majolo to amatta debatasi to lusada. Asa di pasu-pasu, didongani, diramoti, jala dituturi ulat tahun, yaso adamara, aluhod damang ma. Mauli ate maamang padde nami alu damang mamuse tusude akka sursuruan tuhalak nabadia tarlumobi matu inata Maria na totong pasahas soba tu amatta debata atong alu damang ma. Mauli ate mapadde nami alu damang mamuse tu sude juara na toropon songoni nang tu sude dongan na tua-tua dongan na sosahat dope tu ingan anon asa marhite tangyang dohot panuturion na sida boy ulat ton mardalan dohot denggan jala sonang so hari boribuan alu damang ma. Amang padde nami laho mamona-monai ulau taon bahid damang majolo dihami godang mula-mula asa songon hata ni situa-tua sianjur mula toppa perserangan ni aik perdomuan ni hosa soban ni namaduma soban na tinoppa ai debatado na mamuka asa martua hita jolma sude hita martua jala naung ala Jesus naung gabe jolma saat alu-alu na asyan garap na tinoppa, bay namang godang mula-mulay. Si Raja Indah-indah, si Raja Indapati, pajungjung-junjung pinggan di hos mataniari. Pasahat soba tu oputta mula jadi asa saut martua di pamatang dohot todi debatasi tolu sada suhu hasangapun di ibana nasa soba ujung namar hamulyaun ala Jesus anak na si patubus hazalmaun sahat masahala raja ngolu namar hatuaun bay namang godang soba.
ate maamang nung nga dibain ho godang sopa-sopay. Nuaing pe asa mangelek mahita tu debata asa dilehon asini rohana ala dihita halak Kristen tarpas sitado ngulu namar hatuaun jalan namanotong asa songon hatani situa-tua madohonon palti bulung sihala lomak bulung ni hariara say manupak madebata makorasi mahalak nabadia bay maamang godang elek-eleki. Mahuli ate maamang, bay mamusay dihami godang liat, asa liat panggabian, liat parhorasan. Ay nang mga liat mahami songon perliat ni natinopay, sauduran tudolok tutaruan. Asa songon hata ni situa-tua madohonon, ador hastu, ador histu, ador si marhora-hora. Torhas mahitaon sude jala torhis, mangulopon debata. Jala dilehon madihita silas ni roha bay maamang godang liat-liati. Maulate mamang panggul pagkasanami, masalas rohanami, na yung mangelik dope hami tuna martua debata, asa nuang haribo-ribuan hami amang unang halipurpurat di na mangulahon, patik dohot lomo ni rohan ni debata, ala ni mangalap gogo mahami tu debata marhite paso-pasona, asa songon hata ni situa-tua madohonon, asa songon, asa saria satolop tudolok tutaruan sonang di tarotok hot dame di apuan. Binangani si hoping main na binonggak ni tarabunga tusanggar maaporik tulobang masatua sinur mapinahan gabe mananiula ibermagodang manamemet saur matua akan matua horas mana di perdalanan songoninang tinggal di huta bay maamang godang sabi-sabi manang godang paso-pasoy.
Alepet te soro kami te amang pangulan ni Huria. Alaon neng Roma kami madapat to kamu. Tapahus rojo perjong-jong ton. Rojo tuso naman niya ha. Geser jo. Margeser ho baba. Isuk kamu inang. Margeser hita sauti. Margeser jo kamang moro. Asa tersongan nasumanan no kita bereng jawai. Oke. Nga? Ay, tersongan nasuman. Ay nga dia perputo naking. Iputo ho sal na tababagak. Maula tema di hamu pangulan ni Huria nami. Amang pangulan ni Huria takas doho boto hami. Yang go dibaga seperti kunan gudang doha hurangan nami. Alani asaro hami niya mardapotok kamu. Mano-mano bahamu pangulan ni Huria nami. Asa mangradi hamu. Amang permusik. Pak Jo godang sabay. Asa sabahami jo pangulan ni Huria nami. Asma rohamu amat dari batama nama pas pasuna dihamu salubut nasi putih ham. Ana di batad dahok kamu do hape holong nir kamu nai maradupon hami bangulani Huria muna. Roro hamu marsoba tujolonami huhut pasahaton ringgit sitio suara. Sayang giat matutu tujolan narion. Saitio matutu mual tahuam muna. Saitio ma panilion muna tujolan narion. Asa songon hata ni situ tua ma dohonon pirma pokki bahul ma pasalongan pirma tutu tujulan narion akka to dimuna sai julu ma nang akka pangomoan. Jadi songon ima amang suhut nami songon siak kami pangulan Huria ulala sitio tiona ini mara tajalo gabi majalah horas amang permusin nami binawin namual tio binain tu panuhatan bayi ma amang sitio tionai laus padomu tu Satu, dua, tol, horas. Songon ima kamang baru na baru nami bekamu dihita marga sinurat terlumubi peparan puisi lay sabungan. Hahani hum nami tapubulun. Asa ronda tusum sada percongjok kita. Asa tabuat aka uloton. Songon di manang doho di hama amang boru nami. Naboro nami. Bere ibe bere nami. Roham tusun. Asa manoptor hita.
Amang permusik. Asa ibut tam asa mulai junian akaulaw non dimulai do tortorname marga sinuraton do paparan do pui silai sabungan. Adong hatanin na dua nama do siajur mula na siajur mula toppa perdumon niaik persirangan ni hosa. Baju dihami godang mula padumu doh godang soba dapat nama. Pas dosongan na hudok nak kining asa torsongan na sumani bering jawai kami pe hula mon jojor perjojor nami hamu pe kana bor nami terjojor siakanga si nomor 2 torsongoni termerjojor attong ibu tu biahana ido tersumani bering jawai terkompak asa mangeliak mahamin liak bang gabi liak perhorasan dapat perjuang gudang liati. Songono nak kana boro among boro. Molo pe perpudi hubay kami hamu. Sangat do hamu tonga kana boro nami do amat na boro nami do akabere nami deh. Asal julu jo hami na maranggi roha amang udah. Terpata ahoro na pinatin nami hanak kining. Terdapat tempat itu. Iya. Molo pe di bagasa partikianon. Ay dia kana tay do burutay. Las di summa hitas mga leyas si palas rohan ni burut do anak taon nate. Ido alas sulang pahok do burut taon do anak taon. Idi. Sabil mabajulu hamu naonom pajulu hamu majatong. Mak. Idi. Oke. Maulate ma dia matare bata maulate manang dihita. Taksongoni. Coda hamu dison. Inang udah do tuson. Iya. Isod dah inang udah. Isod may na halang giburu. Para patamot tong. Ima. Maula besok na parjongjong tamang udah dahot di inang udah. Dihita paparan pui
mulai sa sinura sa hato paparan niyo puy sila'y sabungan, doho hahanihum tatap pubulon, tok kamay dak na mga orisangap pa. Sesuwe doho waktu dok partikiano na lagodang pesta. Pesta na sa tinagam ni Roha adong didulukan, alanima sara asasong na parjongjong taon. Alaniya bang udah parjulo hami, siyan hahanggim na dong di hutaon. Dohot, aka hahanihum tatap pubulon. Parjulo hami minta maaf, asa salpum masudi aka hahurangani songo parsalpun ni tahun na burugi. Tayahi ma tujulan nyaron aka harohaun na baru dihita saluhna asa lambuy hita lammarsada paparan ni puy sila'y sabungan tujulan nyaron diaka ulota ulolas ni Roha dohot di ulota na adongpe akaduk ni Roha. Roho tusun papa naing marsisiu kam mahamin yan doho papa namion doho anggi namion na patok maranggi na maranak patok maranak alani amang baik majo godang siuki las disum hame dohot masahaton silas ni Roha tu anak nami dohot buru nami di bahasa pertikon dapat to nama. Katay mahita ito, idakku, rohami, paparburun muna. Rasma roham muna ito da, tarnubobi, ito ko si Devina, do inang si Devina. Tumpak ko di peng sa mabay, adat na ko ito. Rasma roham muna ito da, di masa nihatak ko, tapay. Diha muna bapa nami, inong nami, ito do amang koso. Hami rodo aka ibotom na parum iwasatikyon. So na pasahato do pajagar hon uloton ima ala na pasahat sulang-sulang pahupuma bapakon tula-hulata na marga mute. Ala nino namang roma hami manopanobahamu so ni do ni hata dang sudah inapulong naksusako pa diya. Tung saot ipanusopa-sopa nami sa mamaso-maso matodimu. Las maruhamu mauliate amang parkibot. Bay mamang godang si torturan na. Dapat to namang dapat to.
Di dulu dia yang perbubuan di taruh dia yang pertanggalan. Dapat buru saluhuna kana niluluan mertaba-taba jumpa dotong akan ajinalan. Sidok boti hami akan baru dot di hama kabere nami. Mangauhud di haroromu di bagasa tikyon di narohamu manopo pahami. Sidok boti hami awang bormolate. Bohakam baru adong rohamu neng merjoket adong depe waktu. Dang adong be. Along ngaro kamang baru nami odok na baru nami bere ibe bere nami saluhuna satu paparan pun silai sabungan. Roma na baru pahami. Asa taruli hami namar hule-hule buru dia akan ruhut ni paso-pasoi baju godang sabi-sabi asa sabi hami kabar perkelengon nami dapat tot. Wah kamang baru, na baru. Isi may tamang ido hasatan na. Mau lihat. Amang pramusik. Adong hatan na tutuan na madot tinahon na tiyo binatu panuhatan ay nay beno pakenggian ni boras. Baju di hami gudang si tiyo padomu tu hasatan asar pamadot tu anok kami namar hula-hula baru telu hali horas. Jesong ni matong pertidang tateh dihamu kaman na baru nami amang baru nami mangido hami tu hamu gudang akka paribamu do pe namar huwas asa tajo hula-hulat tateh marga sipulun songonima dihamu rajai hula-hula nami sipulun hamu maraja nami di baga seperti kianon hupatama hami perjolo jojo nami tulang nami sipulun bona tulang nami sipulun
manik. Suang songonin nang doho bonani hari nami si Tanggang. Songonin nang doho di pengulian ni bapak nami na Martino Dohon si Bulur si Tanggang. Songonin nang doho di pengulian ni anak nami Tumanggor Nabi Tupulu si Tumorang si Regar si Malango si Boro doho Togatorop saluhu nama doho hula-hula nami nasubudi pe hugwari hami di baka seperti kianon rohama kerajaan nami anope di puguni alaman di nomor si pangano kita hupato tahami di akar ruhut ni panjuan nami songani mailek-elek nami tuhamu rajai tulang nami si Bulur di baka seperti kianon. Dia boras na baru boras. Iya, bukur hina sampai aja tulang tahun. Iya, boras, boras. Sokoni matulak dipajakon nami di haroromu di bahasa seperti kianon upasahat tami mak Tuhan mutulak Mau lihat mak di hamo amang boru nami marga sinurat di tikion arobe hami sesuai dohot cucumu nang manangguk kemu di sialani akamang moro mau lihat manang di Tuhan mau lihat nang dihita saluhutna ala dilehot Tuhan dihita kesehatan jalan totong diramuti Tuhan hita saluhutna di tikyok ke amang moro rumah kami di juju muna ima di puguni alaman muna alaman nomor takmat nomor jualon marhiteon di puguni alamanon tutu ngarade kami yakka juju muna paima ditabayak kahang kinamian non tarsongoni majo songon sian kami tulang muna si bulut tabay bapak Uti-uti nasi dah bersepir. Amang perpecet nami bam na godang dah sana ni. Dia 10 bulan ni ban, 10 bulan ni ban.
hula-hula nami si bulun, tulang nami si bulun, bona tulang nami si bulun manik, bona ni hari nami si tanggang, sahat tu pangulian ni bapa nami na Martino dohon, si bulun si tanggang, doho di pangulian ni anak nami, di baga seperti kianon, tumanggor, nabi tupulu, si tumorang, saluhuk nama hamu raja hula-hula namin, aw parsangapi hamin. Raja nami, dinasahat tamu di paguni alaman nami di baga seperti kianon, las roha nami. Di buak kamu boras pir, songon idot na tua-tua matutudok konon nami pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Asa pirma to di nami marga sinuraton, julu-julu nang doh diakka pangomoan. Molo songon ibiak karaja nami hata nami majakor songon siluan di tangamu. Di boras pir na binuan ni natulang nami. Raja nami toka dang mangore sangap kami. Tuk songon ini pinabui, huatu si hami, ruhut ni hata, dohot, meradepok kamu, rajai hula-hula nami salun. Sidok budi hami katulang natulang. Asa putih suhali apa putih suha purpuran, si toka dohali apa si toka doha guguran. Di hami pergeling muna marga sinuraton, tarlumuwi madi rajai hula-hula nami salun. Asa mangidu hami ni roma meradepok kamu manobahamu. Adong hatanin na tua nama dak sudah purung dak penak sakot jadi pelia. Dang sudah pada lena sopaniu meradepok hula-hula nang pepabainan na susadia. Alania kerajaan mi marsopa mi jadi 10 pasapul sadah si majuju. Molo hola rope hami anon mendapat tok kamu. Las rohamu na saluhu na sidok putih hami. Amang permusik nami. Asa putih sohalia apa putih soha berbura si tok kahagugura si tok kahalia ba. Baju di hami godang put sawah putih dapat to namang asa sapa-sapa hami rajo.
Disialani amang boro, totong dohonon nami tu hamu saluhukna. Asa totong ma dilehon amat tadi batel di hamu akka saluhukna. Hasehaton, kiur ni pikiran, dohot rohadame, jalatat badi hamu akka pasarian. Asima rohan Di opo. dohot songon di dok ni situ tua itu tuh akka mang boro. Dak sudah budung ya sosakku gabi badia. Dak sudah nang adat nang papaina mudi hamu akka geleng nami tu hakka hami akka hula muna nak sosadia ditikyo pemang baru di Gabi. naroma hamu atong manopa hami sa nyo pemang baru roma hami atong ni nalaho madapotok kamu asa humeme hami hamu yakka pargelongon nami tung songon ipi hatana cepek nabuhu dapotok kami madapotok kamang baru las maro hamu apa pade nami asa Sok ka na humeme muda. hami jok kageleng nami on baca mang bah Sok ka na kudang muda. marmeme baik Sabulon. Kan jauh kali, dekat sama bapak sama mama sini. Dekat sama mama, dekat sama bapak. Itu.
tangyang marsita miangam mahita mang boro asabuy umune jala ubal gasyani nalau patopon nami maradupok kamu saluhu nak kerajaan yang mang boro nami molo tung pesongoni atana jepit nabuy terpatu pahami maradupok kamu saluhu nak kerajaan yang boro nami sido boti mahami sianaka rajani hula-hulamu teboy bapa adok sitabamu sada hata mahita gabi majaloras atema ama padde nami dinahuin na muel tio binaik kepanuatan baik jo amang kondak situ coy las pada buma tu hasahatan sada dua tolu horas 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 Sokoni makan baru amang baru. Sokoni madihamu rajai hula-hula nami nan yabangam marga munte. Raja nami di baga seperti kianon. Molo hami pargeling muna marga sinurat. Nunga maradi hami majakor di hararoni rajai hula-hula nami nan yabangam marga munte. Sidok buti hami karaja nami. Mau lihat eh? Iya, horason na bro, horason.
salpohok kamu makahahurangan ni siat tonga-tonga ni keluarga nami besar marga sinurat maredepuk kamu tapay baru marohata tujulan ni aron sidok putih kami akatulang Matutulang. ditaringo huti-huti na kana tulang nami mula ate madia mataribata mula ate manang dihamu sa luhu na rabongan ni hula-hula nami marga munteon dibuok kamu dak katulang na tulang boras pir huti-huti muna madapat tok kami tupugun ni alaman nami di baga sa partikyanon asa dapo songo sidok ni na tua-tua pir poki bahul-bahul mapasalongan pir mato di nami marga sinuraton julu-julu nang dohok di akka pangomuan kalau besongan dia kerajaan nami hata nami majakon di haroromu dohok di boras pir huti-huti ni na tulang nami las rohani raja sidok budi kami molate Uli ate, ang boro. songoni makatulang dang barani pulut tami termanurur kerajai hudul adong niat ni pahopumon do nasobok ko do kapuki inna pahopum nageleng nakiningat si baway Lang boro. ay mulai kami ni julo nami lumayan do jugul no nalay dok ko maredopok kamu ka opong na hulu-hulu nami munti burju-burju do pukin na mana ala ni mangredi hamo to ka tulang jojor pertunjuk mu asa upato kami ro mendapat tokam Gabi amang boro gabi. amang parmusik asa putih suhali apa putih suha perpuran si tokka do hagugura si tokka hali apa baju kami godang sawah putih asal porhot kami mendapat tok ulon asa husapa-sapa kami baik
Mauli ate ma di rajai saluhu na doho rombongan margamte di baga seperti kianon. Ang luba mo pasang apok kula-hula muna. Roha mo marsobat sulo nami. Hut marbunga-bunga tangan nami di kamu. Ope amang baru tanyang nami mau tamat na martua di mata. Tujulan na riyon. Sa ilin ng tabi tuhat tama pasu-pasu na tuha mo pagpuro nami sa luot na. Asa woy upel gazalo tama si ano nanaing. Si pasatong muna tuha mi hula-hula muna. Gabi pun gabi. Ihu tusi mo siya amang baru. Takas do di boto roha jala di ida mata. Dina laho pasahat sulang-sulang pahopuha mo hula-hula muna hami margamuti. At dorang sudah pasahat tamu hami neng Roma so hami marmeme boru nami do akka pahopu nami nang bere nami. Alaya mang boru Gabi tu lah. pangidon nami. Molo tung susah dia bino papenan nami. So tung unang menarita beda muna. Molo tung gudang jala unang pala tatawa muna. Sangon hatan ni nama tuan nama dok. Tang sudah indah purung nang pesosako pelia. Tang sudah uhum ni adat naik patopan nami. Nang pe si patopan nami nasa sadia. Las rohani amang baru nami. Gabi tu lah ay pahupumi do na mangido. Ay pango pahupumi. Saya marjo kita udah opukin ay na tu lah. Jadi mau lihat mak amang baru. Nakingat kamu budak tak sahu salo kami. Musik nami. Gabi tu lah gabi. Amang para musik nami nama. Ala nung araw na kinga pangoron nami laman noba-noba kami hula-hula na sa na. Noaing. Neng borhat mahami marmeme geling nami nang pahop nami. Baik par musik nami.
Amang permusik nami. Tinahu ay tiyo binait tu pasahatan, tu panuhatan. Beda mang dihamis tiyo si tiyo hud dohot kasahat. Langsung ini mak.
baga sa partikyan o raja nami rohami mandapotok kamu mabuas si panganon na tabo molosong ono pero namang katulang nabasa siluan ni tangan nami belgadang pola pujiyo no memedang pola si hataon raja nami tulang nabasa do dinatulang nami do akarombong sa luhuna asi marohani matari batari oloy pangiduan nami asa sinur pinahapanon nami gabetano ulon nami asa buhig balgasyan mo se pasaton nami meradapok kamu rajay hula-hula nami margamunte molo songono pi raja nami las marohani badan songsongoni nang do akapertondiyon adong hatan na tua ni irisin na tong tibahon niya pehot to salean songono pa si pangalan na buhay pasatami horas sami marga sinurat na mga lean marliba ganda di hamo margamunte na mga to sinubuti ami katulang na basa molo ate pasahat no namang baru amang baru pasahat dijo sorry serenaijo lekku oleh dijo serenaijo dia naking tahe ahate Dia dihita. dia bukut Nga tanah boha baru deket tanung nga Parotu. radebe. parotu Jadi song ni ma. bukut Dia deket tai. oke Tole hita tarupi hita. dia mah bukut tanah king syaturi Gorang. tulang Roro hami siat dolo sanggul nauli madapotok kamu amang burunami tuhuta perbuahan naulion. Hubok kami do dekke si mudururu, dekke mok dekke tio dekke sahat. Anggi tangyang tamot tomat tanah bertua di batai. Dile mudururu manyan hamu amang burunami tu dolo nak tuturuan manguduti akau lomuna si ganupari. Totong di pasu-pasu Tuhan akan najinama ni tangan muna do nang nani ulan di pikiranmu namang boru. Hata ni nama dua nama dokon asasi titik mazikopa kotak-kotang baik pangarauna. Otik susadia pe amang boru dekesa dekitiu nau binuan namion gudang ma pinasuna. Pinasuna amang boru pamurnas mau tu daging saudara tu boy. Si pasidak panai limon si pator khas holi mau lihat. ma tu Jalang mana jolur. jalangan Ihu manion amang boru panoropina. oke tulang No. so mabat Tu dia ma pekoron namang boru. so mabat tulang bagi hamu idahatai lanjut merdala do ikan Tu pangulan ni Huria. Bangsa di hamu berenami bawa, berenami boru-boru. Rodo hami tulangmu nasiam merade. Mabuat dek kedagajang dek si mudurudur. Mudurudur mamu tu dolok, mudurudur tu toruan. Mang lulu ya kadala ni ngolu nyoni papu namion. Asa dohonon nami mar song kata ni situ tua. Asa si titi masih kopak golang-golang pangrahuna. Tu songonope dek kedagajang dek si mudurudur. Nga huboy pasat tami. Saya godang ma pinasuna. Pinasuna. Oras mahamu nama jalo hipas mahami na pasaton. Sriwati imamong bro. Ido bere nang soni burku rohani nuang siap sabona sapon segi bona samosir sona pasaton omma dek kesaur siang di mariti sianon saruma dua mamu buru nang soni nang bereku sisa bulu mari siro kana toro madihamu gemar hamaranggi soni nang buru muna tu soni penuang hata tu siana kami las marohamu bere dak soni nang buruku. buat terang juli bagi kenon lang seperti yang mak Jadi jolo sini hata maka dong tubu asal si rau alenak pesong nitong mau pasat tamu tong tua sianon mahamu masuk ke asal sianon menon keluar hira-hira pas beber kamu hang doli pakai seramon nak kenon asal langsung ni nang tudong at tuhu nami na di dapot Pakai seram nami di mangudok, tahun imana margatab badohot munte pakai seruduk kenon tatong redehi tatong lamat sianon mahamu masuk atau ke perami nomor holong di roha Oleh sianon mahamu kamu keluar siduk buti anu melare dapat tahu langsung ni nang tulang nami lubang gaul olo tu tulang saya matuamu tulang do ang ini tulang do pumbao gaya tulang
Molo so pajuan sadari dohon Dai di gula Baik di dila Ay molo so dilakuku hoito Dan mereka pusau itu Aku cinta kamu Para bangga sahabatku itu Aku sayang kamu Hai holang koro Biro hati Ono hukoro Sarudia Ono hukili Sarudia Para mama, o pumarlo. Oras, oras. Para mama. Songoni totong mamatari bata na mga lehar roha nakanatiur Roha tinuruan na na. molo pe holam majalo hami di baga sa Siga di sporu, o puamser. Tami yang nami matomari bata asa di tebay kapas-pasuna di hamu di baga sa Turuan, udut o ning puro udut biso. katuaran ramay udut sido boti hami tu hamu na marolong roha mereka kami di baga sa partikinon mauli ate mauli ate mari tongat-tongat mauli ate manang dihita na marhula-hula boru Raja nami Raja Munte Olong bro di baga sa partikyanon hubatan dahok kami ma raja itu lang nami margasipulon asa tarida di baga sa partikyanon na sisada pangalian na puro hamu tu hami margasinurat nyom marajay margasipulon Mauli ate Si Oras ma hari pertubuh Oras ma Mauli ate mari tuhatta Mauli ate manang dihita sa luhuk na Dison rodo kami ang idoli muna Ima Dinang sisada pangalan na puruhita tu pamurot ta marga sinurat Nang pisnian sobro So di alak beremi Neon burkotong do ng burpiani Hidup, Di hidup, pasonok mo nang sisada puruhita Di siya ni hang raja partubuh Gabi, Adoli. gabi, Amang. Di som nung ngabelga huzalohami Ima sinamot ni borutay Gabi. Dinapasaha sulang-sulang pahop punasida tuhami tuhita tuhami marga munte di sela ni reza ni hang duli molo tung songonope na boy tarpasahat tami tuhamuna ala nung ngahebs di kami kurang ala dulu sang kultsot jujut tamiredi ngahebs di kami kurang je molo tung pe songono so na boy tarpasahat tami reza ni las marohani badan las marohani todi rak mananya ko mahita di geleng tai asa tujulan neron agliat ang giat kita betu paso-paso di nasida. Songoni masih dorong nami tuhamu raja ni ha pertubu. Mau lihat terpasaha mah damang. Ih, hidup do pak. Adong do pitab dan para Abi, Bapak, olani nama. Olo. Mau lihat mah di Tuhan, mau lihat nang dihita saluhutna, dilihut tuhut tirniari dihita saluhutna di namar-namaranggi nian molo ditiki sebelum hian na Julai mangadati nyon burut tahun ay titik sangkar hian do honok kan ale tikyon dak pola be ay sian na jo perjulu kami manada sa kamu tang mungki ka ay do jadi dak pola sukunon nami be jadi mau lihat ma di hamo akka parasiduli tadama tutu hita sisada anak sisada boru sisada pangalia buru hita tu pergelengot tamar kasinurat ditikyope Bapak parasiduli nunga tutu izalohamu sinamuk nawel gai dang puluk rohamu totondo diarahok kamu hami hahadulimu sisada pangalena buru hita tuamang borutta marga sinurat ditikyon di pasahat tamu masinamuk nagudangi tuhami las marohanami las rohani badan nami nang todinami disialani rak mamasu-masu mahita di boru tahun doh di helat tahun asa anggiat gabe naung adong ilam tabba dinasida akka pasamutan do akka panggabia perhorasan manang di dia pemaringanan borutta do yakka helata saluhuna di peparani akka mang boruton jemo lo tumpe songoni hatana jepet tubai kami mangalusiamu apara siduri nami siduk boti mahami mauliate udu tiap para Jadi asa horhat di tempat jalan raja ni adulita Baik mazo musiki di hami
Bima amang amang raja bro serta bima idang sorina serta di hamura oh tangan dong sahuta tarot tu pesta uju di anak tabio juga ulu behari doh prabowo pada foto kamu tulang di pemoyo kalau pasahata titik maraku pohon taruh tujuh lomuna daliat talolo bulu kabar tapu bulu kisi berlasuna di jalur mati di baraku hidup tahta pasu-pasu nakani haudula kae pacamuran diri saya hotoi baru ditulang baru disepedi ala pere saya hotoi baru ditulang baru disepedi ala pere serta bima abang abang raja bro serta bima idang soliba serta di hamu daliat nalo saya horas sigare serta bima abang abang raja bro serta bima idang soliba serta di hamu daliat nalo saya horas sigare Lele hitam bangolu saya sahana tubar horas saja horas ma Narodo kami nung adison hula-hula una mumte. Jala jongjok kami di sungai dison ripa. Dinalaw pasahaton ulos pasamot tulay nami do iboto nami dison. Jadi tangyang nami matutuhani pada ngebasai. Pasahaton nami matokin nari ulos pasamotot tuhamulay nami do iboto nami. Seanggiat ma tuari akan mangyihut di leon tua di kamu hari pason dot Aku diolawaturi. Siaturi. Kelas liroha jala di tabbai Tuhan musia kapas-pasuna Tuhamu tuare kana mangyihut. Jadi sangon hatani na tua-tua madohonon nami Tuhamu lai nami do iboto nami dison. Tio ai di sumur. Bagas ai di sumur. Tio ai di bodar. Siga jang umur mahamu lai do iboto nami dison. Jala si toro pinopar. Hemma tutu. Satu nami. Horas badiamu lain nami do iboto nami. Kupasat tami ma urus pasaboto tuamu. Butima. Musik, bekama musik ni hari. Ulos pasamoto ulos nauli sigat yang rapuo pasahatok kumatu holai sila sabak pasahatok kumatu hoi kopi darimo bagi doa Tuhan karhite-hite ulos pasamoto agia pari masih basjala hora sorak jala bengeng saur batu hitame arang minum naga behelaku ortiga be baru mainku bagia jiwa kita yang kana hurang batu rehita yang kana hurang dekat napasi di persalisian daulah paholong nasihat Tuhan para paholong namar siha holongan dapat ulur hita tulolo tuluhan los pasamoto ulos nauli sigat yang rapuo pasahatok kumatu holai sila sabak pasahatok kumatu hoi
Ulas sela. Dihamulay nami, suang ni iboto nami, nang ni dibere nami na dua. Disolay, do tamu ito, mga basa Tuhan, di patulus do Pangiduata, di patupahamu, sulang-sulang ni paupu Tuhami ula-ula munamunte. Siyang kia matong asirohan ni amatta na matua di bata. Isyala ni ulau tahun, matak pinasuma, amatta na matua di bata. Dilema tuamu akatiru pacarian, kasagabi na niula. Tupengkeng namu lekku do ibatakku satu nomor dua ibu rumah gorang di berekon 17 tahun. Jadi son dua kami ulus na hafal. Anggia ma tu hafal na pinasuna dia mutu pahung ni amata nomor dua di bata 17 tahun. Ulus sitoro rapu 17 tahun yang nabi tu amata nomor dua di bata. Asa sitoro pino permamu le do tamu itu. Ulus na gajang asa gajang ma bertagabe gajang ma bertahoras. Sibi kon nami hula-hula muna, suang ni si tua muna 17 tahun. Asam bertaba-taba kasilas ni rohata pamulai do otam itu. Jadi songon atan spiritu marohon nami. Asa bitang maru biris open sumorop di dolok ni purbatua. Ini tapi nasu ni ulang tahun. Si tu wana rismahu por torop. Dongan muda penggeng sahur nomor 2. Ima tu asa pinati kokku rumah 7 tabian. Dia mangalak kaset, si mahmud apa tak persaulian. Ima tutu saat besolu saat motean toho di rodang di bulan. Mengasaha ulat tahun itu orang tamu leh. Sayang dia masa tamu gawean saat menggolu kira moti Tuhan. Ima tutu. Song dia muna maro nami asapa tami ulas tu beren nami itu lain nami do itu nami. Pami mana partusi. Rohan hidang si batuaku dilangkai helangmu tumpudan pakodaan di barat jalan hati duworumi loro hati Madar relor, bawah pasak pro itu. Kenapa? Jadi bileku Oma lay madar hela pasat kami tuamuna pergunakan molo adong ulam ni hula-hula muna le o mapakyaw para lapes tamu saboy hingga sama ulaw-ulaw unang le buwan tu parjujian le o tu parhugasan dun le na jadi say songonima pasat kami madar hela tuamu le sejadi bawa nongku lupa ujian berita
Jadi zon bere on nilak kami tuha muna dalam perhitian don bere kuna dua perhitian pasu-pasu don sila pasu-pasu mata di batado alisak kami tulang muna oma ulos niton di diha muna Iya tulang Sama. nimu. las maro ang bereda bersiap-siap masyarakat kita. Raja namang bro na meron kasi nura. Ta terus sama suino pang napatot amang bro. Oh, lo tulang. Langsung Bersiap-siap aja. ma para masyarakat kita. Langsung aja Bang Mose. O pumarlo. Amar foto nak kining. Orang jogulung jo. Paraman. Nabagulog ko pa to. Amang tua si jalo nak kinaking tusod jo. Tulu be. Tulu. Isok ko. Amat tua. Nganan ngaron yan. Isok. Dia ka persekolah dohonon na ma asa rumah ijuk mai adup nai takas ginorga. Tujulan nyaron. Tuma dia mu anak nabi isuk do boromu napatas jalan nama duma. Ala binoto lungain akka pinoparmu tongon di tanah perserahani. Atong dohonon nami ma lomak sile juang lomak ala binabuan. Horas magelang muna na tinggal di huta. Songoni ma nang di pangratuan. Tutu. Par musik, baik kamu musik na sa opyokan. Ya, horas. Horas. Behita. Pasahat tamu tu parim soni ampoloti. Jadi song ni do mang boru, na boru. Odo pehiahi ta pajuppa. Jala di parjuppak tahun pitroro hami mabuan ulos nagajang. Ulos si torok rabu ima ala ni holong ni rohanami. Maradupok kamu rangi. Jadi hukma bereng-bereng sada-sada hula-hula mon. Ingok-ingok ma di bekas pikiranmu. Adi anggi atau karena arena bangi pasupak kita manang nadi di bak mini si sakura tertepu karena rombiku aku dangi orang baru jadi ini dah om mabalkani holong ni rohanami namar boru yamang boru tung riding du hame ne mabuan ulo si torok rabu tang yang namanya tok tu hamu namang boru tu karena bangi huton tabbani naung adong asa bitang mariris obunda sarop di dulu ni purba dua anak petong riris dia mau buru-buru pedia torop dongat tamai totong sah tu sarung si monang-monang buru amang nama lo nami asaro mahami mangulosi dia mau buru nami on baim maso di hami naung girang nai imar raja ne abadu balunga Ada di rencana ya baton di pada nasobo ya se sini ngoto biak batino panai paroha ai
kita pernah ya dari dato sada di roha naso jadi pasio ia pernah ini paroha mai dengan deka naya bado ayo parna tuka so jadi pasio ia sadia gora anak di parna tuka so jadi pasio ia Molo, isi malumu pernah bisa lagi homa, isi markana, kamu sema, jatuh selang tak pernah ini bayangkan, isi dabar gagi. Ay molo, di kano papa pernah ini bayangkan, isi baluare, kamu sema, jatuh selang tak pernah ini bayangkan, isi darimu, sadia godang, anak ibarat, tuka sojai. Marsolia, sadia gora, anak ibarat, tuka sodari, Marsolia. songoni be ulos nagajang ulo istor rapu nau pas las rohat nami song ni nang rohamuna lubilas do rasa terlugo ima di bagas tikyon ima nang leleng di sita-sita ni rohamuna naing pasaha sulang-sulang pahuputu hula-hulata anggia mamarhite ulota sedarion lam marsanga tuhani lam tu tiur pasariata
nang pasaramuna tuar namin nguton. Ope, tusong nipe, nabuhi terbok kami kabaribamu, ima ulos ito rebu. Lasmar wamu na ison. Hidupin na tulad gugu nami. Tuar naman nguton, martangya kamu. Lubi baga sa noon, boy, leon nami tuhamu ima, marhite-hite kahula-hulat ta. Song nipe hata na jepe, na udokon, lasmar wamu ni badamuna ke. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Horas. Iya, horas. Mau lihat ma nang di kita sa luna. Terlebih ma di ho. Bere. Di baga sa tikyon. Sukuno kumazuho. Ita dehoro ami tahe. Ita dehoro tong nyon noy. Mau lihat ma ito. Nuaing roro kami di sur nuaing. Siya tulangmu. Yan ako niupung mo siya pura. Babuahon. Bahwa kami dohok malas ni roha. Bahwa tongod diari neuli diari na din ganon. Dilas ni roha muna. Dilas ni rohata. Ima na marhidehon. Napatupaw sulang-sulang ni pohupukok kamu. Ima tu hula-hula muna margamunti. Huwag kami do di son ulos na gadyak. Ulos na hapal. Dalan nami marangya ko kamu tu amat tarebatak. Asang gia tutik kina magihuton.
lumobi niyan. Siya torok ni Rabu ni ulos na hubog kamyon. Torok ni pinoparo ni Hobererangi. Jadi alang marok popo nami di son. Kupasa tami tong ulos ni popo nami yon. Jadi song ni madi hopopu. Molo pe song no yang ulos na budi dan upungmu. Anggia patutikin amang iuton. Ibu rumah godok mau popurang. Burju-burju ho, asal seroni berekod, bapak do umum manggil ho damang dah, itu orang. Oke, asal. Tung matsayarong do semangat na baru dihamu diberek kami terida sian bohimuna. Disialani molo haima bereng ima alani las nerohamur nara ditikyo. Lasia roha ate amang boru do na boru. Jadi tujuan nyari tu amang boru nami do na boru nami. Oh, lo tulang. Di pasu-pasu tu hamba. Di pada mo persahi do terlebih tu na boru nami. Ya gitu hami gejang do ma umur muna nalo paihutu ton saru na pahopu. Songon ima tu amang boru do na boru nami songon sawati hata sian hami. Songon ima dihala nami. Tok buse sali-sali tutur hita songon ima haro apatikia. Do tu boru nami. Disadarion boru. Do tu era nami. Adong do rasa haru. Sian pribadi kusat diri. La sian do tuturoha. Jala mula tabereng di waktu nang lewat. Berpikir doa buruk. Baru naik buruk kusen naruh hakku. Alaijuk pamatik kina di sadarok kape boru. Ngatakas torang hubereng. Gurang do habi papamu. Bono hubereng na hami na jongjong di sob. Do narosya dulu sanggul. Kating-kating do hami ka papamu. Jadi di sialani boru do tamu hela. Molo tumpe di pangaratuak kamu tong ma Tuhan na mga ramodi dili maka kesehatan dihamu doa ka pacarian baga-baga na lowak tujuan nyari suang-songon itu akka pahoppo si puruma kurang mau jadi molo hami si anak ka hula-hula muna doa ka paruben muna torok do hami di hutawang. Alay songoni maharo partikiat di sadarion, ala dia kehalangan nauli, kehalangan nadinggan, dang boy hami rade ditikyon. Jadi molo songon sian ibasa diri, songon di majol. Tapi ibu di mana? Do bapak si Pina, lasrohe nang ngadapo be nani luluan ni Roham. Nasahon memang ngeliling memang on di pe memang Roham. Ale boy do jumpa di sadarion jala marlas ni roha do bereng sudi aka keluarga ta na sian dolo sanggul pe nang dohot na dison jadi tung songono pe parjongtong na boru alani gudang do pe aka na ulaon makana toro sopiga hami naro jadi ale aka titipan na dong boru jadi sayang giat ma tu jolon nyaron lobi meriah pestata Kujulon niyaron. Saya unang maro aka sahit do aka abet-abet tu perkara juam muna pe di pangaratuan nang songoni hami dison. Nang songoni dohot aka pahopu ase tu pistar-pistar nama malo-malo di persekolahan.
Ase boy itu julen si panghiut-hiuton ni hita ke orang tua nak. Jadi itong songono pe parjongjong nami las maroham de guru. Tang yang nami perhatian ni paso-paso nami. Tu bebere nami do papu nami. Baizo. Nah, baga kima bay. Baga kima bay. Coba Kasihkan dengan kasih Tuhan, ku kasihkan dengan kasih Tuhan, ku lihat di wajahmu kemuliaan sorga, ku kasihkan dengan kasih Tuhan, ku kasihkan dengan kasih Tuhan. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, sebab ku relakan namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Semula hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, sebab ku relakan namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah. Singing glory, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Ku bernyanyi memuji Dia, hallelujah. tu padualan. Bama amang hasatan istidur na isoni wa. Masa da sabahu hasatan. Leleng kita mengoru, baik sahabat, tu berhoras dan berhoras. Horas
Sopiga do hami hula-hula muna na siya marade. Siya ni torop sopiga be hami kamang boru alanya kaulaw na marharwado. Nang songonima di hamu berenami. Ito lae disodo hami ngani udur barisan ni tulangmu na tulangmu itom edem. Disom mahami saluhuna. Ito diulotas di bagajas sadarion pangalapa pasu-pasu mo dihamuna. Anggia tujuluanon. Dabok makan ni luar muna jumpa nani jalan muna. Disok kami adong nuhwak kami ulos na gajang ulos torok rambu. Dalan nami matongon marpangidu atau mata dewata. Anggia tujuluanon ditabay tuhan dihamu pasu-pasuna. Tung tipis pion ito hafal ma pasu-pasu nang si jalan muna nasian amata dewata. Naksongonima di pahupunami. Anggia matutu jolma nabi suko tujuluanon martinurunanak tinodo boru di tabanan ng wadong. Songonima jo amang boru. Amang parusi nami. Ala ng pasaton ulos manahami tubere nami nang songoni tu pahupunami. Bedabang majo dalam Yesus. Dalam Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, ya bangku. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang di dalam Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang. Gabi amang burung. 10 jari-jari pas 10 sare si majujuk. Nang sudah nina burung nang sosak jadi balia. Molo petulang. Molo holat tangan marsoba. Hami roh tu ada pemuna. Las marohani badan uli nang rohani to demuna. Wah tulang.
Gabe ang muro. Amang namalo nami. Ala neng Roma hami marsoba madapoton hula-hula nami. Asa damang majo musik na hobar tu si amang. Badamang ma. Perjalanan Yesus dijolokku, holong di tanganmu, mano Tuhan. Dan di golku harus sombaoku, dumsona mardola rapoko, ugogodo. Takas manabuatku diiringi rikonolan kaki, tahan menuju di baradaraku, nobubaan jono kula bumi, ibatali luhapor sea oku, dinidianati portibio, alaiku utata po Tuhanku, argomo doau dingoluko, ugogodo. Takas manabuatku diiringi rikonolan kaki, tahan menuju baradaraku, nobubaan jono kula bumi. Naik Marsino dan ngoluku diiring Yesusi, anak dunia beau setong ngoti iur Marsino dan ido di Horse. Dai sa unido tulang. Musik nami asubibok kami jo las ni rohan namin ito sa galing namin yon. Nyop pita-pitana. Jadi songo ni bang baru, abu berau si pulai mati kang baru. Gabe Abang permusik nami, di dok no dua roti nahwai tio binat tupang huatan. Baik dabang majo di hadis tio las padomu do dabang ma tu budak kesehatan. Tulang nami, marga si bolon. Lasongoni manang doho dirajai, bona tulang nami si bolo si manik, doho bona nyari nami si tanggang. Las saluhuk nama hamu rajai, hula nami nabi tupulu, doho tumangor nabi tupulu, doho si tumorang. Saluhuk nama hamu raja nami hupangi doho kami. Alai mengelek kami ke raja nami, molo besada berdalak kamu. Doho rajai hula nami si jalo titim marakup, las marohani rajai. Songoni maju elek nami. Di Lake Rizon Tagih kamu ni nang udah. do ibu tokku. Jadi
molo hami serenate molo tung sudo pebaom alani waktu do aka keluarga te. Na paling utama do kunoku lasyeroa. Aleo lasroaku molo saudura kamu pinoperni amang boru na tulu do ibebere boru na duanay. Ima pesan ni tulang. Molo sianaw tong maropong mahoaw alani opong mu. Ima dalan nagan. Jadi napesaku tuwi son. Anggia mamarhite ula sadarion. Martabataba nauli, martabataba naringan. Alani diha muna dua. Nakiningani ungatung bagas. Otol ilian pagulani huria. Do sudi akaidi. Ede puji-puji di tutuhani. Onggo ipolana iha muna dua do. Lapatan na menung sayu leonon. Ingot tamu ma sipa singoti podai ulau kaumai. Anggia pau punamion bagi mabat balas roha. Dai nangda oh itu kami do bursi bol dai nang. Rong dapita si cipul mana bai tetap bai kenauli tu pau putau wereta. Do tulai itu ngasih kok masih kami tapi ya mang boru dok dinaboro ditikyo namang boru doh dinaboro nami dison cong doh kami doh bapak nami nasihat samosir tung torok sopiga pe kami yak kahula-hulam na tading dapoton yak kabapakku nasihat samosir patorop penuduran ni asida bapakkon las marohamu dia mang boru kudok naboro kuda jadi songoni di like kudok di toko tong madus hatai marhite ulomu sadarion base dapuk manauli dapuk nadinggat dihamu sianon titaban yak kanong perjulo di calai hamu dalek kuda songonima hatasian hami adong tabai sot Dison jongjong go hami ale tulang setai tulang da alani gokon ni anggi kudo do ala bangon makana berani au jongjong dison sebenarnya tulang menebagi dalamnya tulang alani gokon yang gikon ba bolohu Paulos penon tulang lopit busor pitulang unang aram tulang dah oh butima Boston do lekusi boy. Takaswata bere kuasian di lo musilerion. Ay nakipin cukup horok ko ni nasi muna may isoror hami na tulang mo no naka lem naka pa Boston para mamo. Kebetulan roro si Darman dan Tuarik. Bawa dulu non. Alam satu sama kita kata perserangan non. Jalan doi wa kriman na. Mosoni be. Anggian ma hatari pasang merokok tuh. Asatu sangkar ma porek di rumah satua. Sinur mana pinahamuna tuga bema na nedolo muna. Sama gawe sa ululun nungabeko ulum mutu kasih motuang akababa nami munte sa gawe motong sa horas ulun narion. Dia mosoni be terbe kami doka nyon katulang bertongon. Akanak kumon. Las maromang kita mula atema. mula atema tutu alai adong do abang nami dison rodo hami hula-hula sian anggi muna tung torok sobiga be hami na jong dison las marohamuna te las songoni maboru nami omak sirapael ai mar telepon do bapat tasianan apalai perou dan nina alai do kodang sempat bai masih yang gia inna huau isa au jongson molo tung hami pe jongson manang na au las marohamuna dah mau lihat tema ngatatangihon alas rohat tama mabigi hatan yang berutakan jadi di tikyop te ala neng pasahat dan di pasu-pasu mahami tu buru nami dohot ibebere nami bai namang nabagahi bai bah takut ko namang
sigot, kalau diingot baru gila. Dapat si pintu itu suara ibu harap lagi. Ketika rasa dori, kalau pikir berhabis hari di foto hati bang, orang jalan siota, langsung bersifat tuligan, asal tak bersifat otak are. Marhoni hoy dea diranga udolo tutoruha Mangalulu igolu golu kawan kapodaria Asal masa hangele kira sesahat tujuan Mana koki doa morao dia Hai tunso hoy dea wiranga partilo parcontangan Jesong di tulang nabasah. Gabi bro. Ada orang so itu guhamu pinupus nitud di momar tungan ibagas. Gabi. Asa denggaman ya pertidang ni rajai. Asa rohami madapat tunak ke rajai songan ima. Raja nami lek nami. Napa to ijulo raja nami ijulo ma. Tersongan ima lek nami raja nami. Bawa dihitang alas rohata majaloy. Ai mak ngolong alas rohata majalohoni. Ido roha. Songon hidup dia bang baruta itu bagaimana perjong-jong tak? Oh enggak, jong-jong kita sudah deh, repak manotor kita. Amang permusik. Dan yalat manugut tinaruh potari. Nang sahudok kendung tekas di botoho. Molo hurang peo madok, na bodo benom mutoho-toho. Baijo gudang na asa borhat tami mana barajai hula-hula nami. Si bulod di baga seperti kino. Dapat to namang.
bagasa tikyon amang baru terlumubi di hamu iboto nami nang songoni lain nami. Mula tumpe songonon ulos songon nama dogu bere nami odok buru nami od las marohamuna. Gabe tulang gabe. Ilo bere nang songoni buruku. Mula disi rubu di peredatan nato kalau nabi nami. Jala ulah kamu tu akap. Om manelo na ingot tamu pat kalimahuni. Ipasang pamudu kami. Isilani marhite sia bagasan sedarion. Songon di bagasan penugun nami diberi nami nang songoni buru nami. Songoni dok nyoput kena dulu. Sudah kapasu-pasu na tinasaan ina kami ka hula-hula muna. Dok na tua-tua muna. Sayang dia mai marhite tikion ape mai sisi madudung muna tua baramuna. Dinggam mai atong dungan muna matongani jebu. Ma tutu. Tutu dilo adur, tio dilo lote. Sudah kapasok-pasok karena uli begasat tikion. Saya unang mabuba, saya unang mose. Ma tutu. Saat masuk saat matu tikaras. Marhite dulu begasat tikion. Amin wa pasaton ulos panugun. Ang marhite siya non. Songon ulos na kajangon. Songon nilok nyo puti na dulu. Kajang mabari tagabi, kajang mabari oras. Oras mahamu boruku, nang songon iberekku, songon ikamu na marhamarang. Ma tutu. Isyalani ibagasa tikyon pasatay majo. Wa abang. Alus yamu. Isyalani marah na makamamitan mahina. Oh, tulang. Isyalani amang para musik nami. Ibagasa tikyon, kami menunggu beri nami putongan begas na. Jala di sima rumah tok jangan nami. Anggi mersia sianon. Lam tu gajang nam umur ni burukku nak soni berekku. Alani bekamu ma godang panugudugu ni. Aku kami beri nami on nak soni buru nami on. Da foto nama foto.
Sohadimah dirajait si matuan nami margamunte ala nang sahat do tutongan ibagas burumu paromen nami masa masuk kamu martongan ibagas mangarumato di paromen nami sido buti hami katulang perwakilan pebudo tulang Malong ngasih konsep tangan ibagas terus kita tualaman. Asal tahu dudi. Sesuai do pakatayot tak ikut ditiurniari do pamor hatot terajani hula-hula tamargamun siapa guna lamata. Enggak. Opung Santi. Opung Santi. Ngai dia Opung Santi. Opung Santi tertusuk kudul.